Molweni, kwesi siqendu sizawuinstola ilibrary ekuthiwa nguPillow. UPillow ngowelantuka, ngo-manipulate graphics images. So ndizawuza apha ne ndithi Pillow and then ndi-installe I think kufuneke xa udouble click mana apha for uinstall. I don't know why funeke ndihighlighte ndihle ndiza phezantsi. Jonga kuyainstola ne. Jonga usebenzisa enye version ke kalantu ka masithi usebenzisa 2.5 Python wakho unokusithatha lena. So kuphilo kube kuphilo, but it's just the same thing for into eyi-one, but for Python versions as different. Error, it bombed out. It bombed out. Let's see. Permission denied. Okay, it's fine. So I install using pip install Pillow, and then ndifake sudo that ndifake ke ipassword yam. Itheni? Requirement already satisfied from Pillow. I'm confused now. Requirement yabona already satisfied. Yazi ithini ngoku? Ithi le nto seyi-instaliwe. Owned by the current user and cache process on this directory. If executing pip with sudo, you may want to use -h. Mandithi -h. No such. Oh, sudo's -h flag, not up. The flag ayeka pip ngeka sudo le command. So funeke ingene phi, ingene apha. Okay, ngathi installile ke without any problems. But yabona ithi requirement already satisfied. Okay, ndiyabona ke ngoku. Okay, lwa Pillow uinstallwe ku 2.7. So mna for u3 I think funeke lena. Funeke ndiinstole lena. Okay, yazi kwenzeke ntoni ne? Lena if bangaba uku 3, mna ndiku 3 ne? Le IDE yam iku 3, le terminal yam iku 2. That's why le terminal ikwazi install. Yabona Python ba 2.7. Ikwazile uyi-installa lena ne, because ku 2.7. I-IDE yam iku 3, so xa iku 3 feke ndi-installe lena, yabona i-wrapper for pill compatibility. Yabona mna ndikuba ndiku 3.5, yabona le ikuba iku 2.7. So bendicela uyijonge kuloo ndawo. So installe la package ndiza kubona phi, ndiza kubona kwisiqendu esilandelayo. Ndiyabulela. Cheers, bye.